Хӕрзаудӕн акци «Мӕ ногазон бӕллиц» ссис ӕрвылазон. Бирӕнымӕц сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс вӕййынц, Митын Дадамӕ сӕ фыстӕджытӕ куы фӕхӕццӕ вӕййынц, уӕд. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан Митын Дада ссис авд сывӕллонӕн. Уыдоны хсӕн интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты сидзӕр сабитӕ. Мӕргъиты Алан йӕ кусӕн кабинетмӕ фӕхуыдта сабиты, ног азы цытӕн сын схӕлар кодта хорз фӕндиӕгтӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ ис фӕндтӕ, хъуыдытӕ. Иумиагӕй нын фыццагдӕр нӕ хъуыды цы у, цӕмӕй уӕртӕсы хӕссӕвы хӕусы хӕстон рӕстӕджы фӕуӕм ме фсымӕртӕ дзӕбӕхӕй нӕнизӕй ӕрбаздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Мӕнӕн иумиагӕй Хуыцау ӕхсӕв фӕраг кӕнӕд нӕ Ирыстонӕн, мӕн адӕмӕн. Алкӕй хӕдзармӕ дӕр хӕссӕд сабырдзинад, нӕниздзинад, уӕ фӕндтӕ, уӕ хъуыдытӕ иуылдӕр ӕххӕст кӕнӕд, мӕ мӕносы кӕстӕрты хурӕй ӕфсӕст ӕмӕ иуылдӕр ӕфсонгонд нӕ зондта Стыр Хуыцау. Сывӕллӕттӕ Митын Дадамӕ фыстой алыхуызон лӕвӕртты фӕдыл. Ног азы къӕсӕрыл уыдонӕй никӕй бӕллиц фӕмӕнг. Уӕдӕ телефонты хицӕуттӕ баисты Цхинвалы скъола-интернат ахуыргӕнинӕгтӕ Касрадзе Марианна ӕмӕ Бибылты Георги, велосипедты хицӕуттӕ Гӕбӕраты Суслан ӕмӕ Цхуырбаты Азӕмӕт. Ды ныффыстай телефон. Афтӕ нӕ девушка просто телефон ме джабахӕй пайда кӕн, ахуыр куыд кӕныс. Джабахы надуртӕ дӕр джабах ахуыр кӕн. Нӕ, наступающий да Новым годом. Надо мӕнӕ ноджыдӕр афтӕ. Скоростной вело. Афтӕ дӕ нӕ хъуыди. Мӕнӕ хӕццӕ кӕнӕм. Соборгой нарушал Макан скоростной маюгар тагъд Москва. Так что с наступающим тебя Новым годом. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинаг Меладзе Бекъай тагъддзӕуӕг велосипед лӕвӕрд ӕрцыд сӕ директор Бежанты Иласмӕ, цӕмӕй йӕ фӕхӕццӕ кӕна Митын Дадайы номӕй Бекъамӕ. Куыд Ленингоры детдомы директор, афтӕ дӕм ӕй Митын Дада рарвыста мӕ дӕм ӕй дӕттӕм, ӕмӕ сӕмӕй фӕхӕццӕ кӕнон. Хорошо? Нӕмӕнгӕ. Гыццыл спортсмен Гатыгкоты Арсены бӕллиц та уыд боксы инвентары хицау бауын, цӕмӕй тренировкӕ кӕна бындуронӕй. Йӕ бӕллицы хӕстӕмӕ парламенты сӕрдар схӕлар кодта стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Арсен, боксер дӕ, нӕ? Мӕ кӕмӕ дӕ тренер чи у? Батыры мӕ куыд у къуыри дын шолхотмӕ тренировкӕ. Хӕжоры дын бынат идӕг груша кӕм сывӕрой уый. Точно. Кум ӕвӕрдта дӕ груша. Мӕ мӕнон то дын дӕ перчаткотӕ, мӕ дӕ шлем. Зӕгъӕн исӕ фиццаг ногазон лӕвар, хъазӕн машинӕ. Митын Дада лӕварӕн ӕрхаста фараст мӕйдзыд Икъоты Аланӕн дӕр. Лӕвӕрттимӕ ма сын парламенты сӕрдар схӕлар кодта адджинӕгты къоппытӕ дӕр. Иумиаг къамис ацы рӕсугъд мадзалӕй алкӕмӕн дӕр баззад зӕрдылдарынӕн. Дарддӕр кӕны сӕрмагонд хӕстон операцимӕ ӕххуыс ласыны мисси. Парламенты депутатты зынгӕ хай сӕ куыстмыздты иу хай ӕрвылмӕй рахицӕн кӕнынц бомбалмосӕмвӕндз хицӕн ӕмбӕстӕгтӕ, куыстуӕттӕ, ахуырадон уагдӕттӕй ӕмӕ иумиаг тыхтӕй стымбыл кӕнынц гуманитарон ӕххуыс. Ацы бонты депутатты къорд парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фӕбалц сты сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ. Гуманитарон миссийы къорды уыдысты парламенты депутаттӕ Тадтаты Таймураз, Къуезерты Арсен, Гӕджиты Сослан, Гасситы Александр, Цхуырбаты Инал. Стыр бузныг уыдысты уӕзтӕласӕн машинӕты шофыртӕй, кӕцытӕ лӕггад кӕнынц сӕхирдыгон, хисӕрмагонд транспортон фӕрӕзтыл сын сӕ гуманитарон ӕххуыс нылласынц бынатмӕ. Уыдоны хсӕн Базырты Инал дӕр, кӕцы хъӕппӕрис равдыста ныр дыккаг хатт. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын фыццаджыдӕр нӕ парламенты депутаттӕн, кӕцы депутаттӕ алымӕй дӕр сӕ мыздӕй рахицӕн кӕнӕн бадӕн, цӕмӕйдӕриддӕр сӕрмагонд военный операцийӕ чидӕриддӕр исы, уыдонӕн гыццыл исты баххуыс кӕнӕм мах дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аз дыууӕ хатты ацӕуӕм бадӕм, цӕдӕм ӕртымбыл бадӕ уыдон банымайын байдайӕм, фӕдзурын байдайӕм лӕппутӕм дӕр, алкӕмӕ нӕ бахауын байдайӕм, алкӕимӕ нӕ сесвяз кӕнын байдайӕм, фӕлӕ в основном Запорожский область йӕ направление цы лӕппутӕ ис уыдонмӕ. Уыдон сты четвертый военный базӕйы лӕппутӕ, Алания батальоны, Иссӕйы полкӕй дӕр мӕнӕн фӕстаг дыууӕ хатты сымбӕлдыстӕм. Уым дӕр алкӕмӕ, фӕлӕ кӕцыдӕр къорд лӕппутыл. Фӕрӕзтӕ нын цы вӕмбӕд, уыдонӕй нын баххуыс кӕнын уӕдӕ фыццаджыдӕр алы хатт дӕр нӕ президент, нӕ премьер-министр, Национальный банк алы хатт дӕр нӕ фӕкӕсын будӕн, зӕгъын будӕн сӕм, ӕвдун дӕр ма бафтауын будӕн, цӕмӕй Фылдӕр цыдӕртӕ рацӕуын байдайы. Ӕлхӕнгӕ бакодтам. Хсӕстонмӕ ввахс уыдысты груз, кӕд фылдӕр нӕ уыдысты, дыууӕ стыр машинӕ уыдысты. Цы балхӕдтам, уыдон в основном ардыгӕй дӕр Дзауы интернатӕй нӕм бирӕ сывӕллӕттӕ ныффыстой коробкӕты, бирӕ цыдӕртӕ дзы уыдис, сӕ кӕнгӕ нӕ бакодтам, сӕ нӕ фӕкодтам, фӕлӕ фронтмӕ цы хъӕуы, уыдон ныффыстой. Дзауы интернатӕй дӕр, второй школайы дӕр, второй школа нын алы хатт дӕр цыдӕриддӕр сӕ бовӕн бадӕ сеткӕты юг, айнӕ ныллӕр цӕттӕ кӕнын бадӕнц сӕ посылкӕтӕ ӕмӕ сыл ныффыссын бадӕнц. Тынг дзӕбӕх фӕцӕн бадӕнц. Солдаттӕ дӕр куы сӕ фенын бадӕнц, уӕд бирӕтӕ дзы фӕйд кӕнын бадӕнц, сӕ лӕфыст куы бадӕ, сӕ писмоты дӕр. В основном, зӕгъӕм, кӕд иу ӕрцӕттӕ сӕ нӕмӕнгӕй базыдмӕ сӕ бузныгӕддӕр заводмӕ дам нӕмӕнгӕй. Уым ма ноджы мӕнӕ Дзауы сылгоймӕгтӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, уыцы хӕбизджынтӕ чидӕриддӕр скодта, тынг вкусный хӕбизджынтӕ уыдысты, нӕхӕдӕг дӕр дзы фӕндагыл акуывтам Астырджыбын. 130 или 150 ма бахскодта, точно нӕ зоны, фӕлӕ уӕддӕр махмӕ цы ис, уый вкусный дӕр у. Мӕ сын сӕ загътам, что адон, адон, ахӕм, ахӕм. Балӕггад кодтой ме, цӕмӕй сымах дӕр зонат. Афтӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Аланияйы батальоны хистӕрӕн Остаев Русланӕн, кӕцы нӕ хъарм райсын байдайы алхатт дӕр, бынӕттӕ дӕр ныффенын байдайы, кӕм баулӕфӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ машинӕтӕ дӕр кӕм бауром байдайӕм, стӕй нын йӕхимӕ дӕр ну, алцы дзургӕ нӕ, фӕлӕ йӕ куысты фӕдыл нын алцыдӕр фенын кӕнын байдайы, куыд уымӕ цу. Так что тынг сын ис, боевой дух сын ис лӕппутӕн дӕр, кӕцытӕ хайад исынц мидӕгӕй передовой дӕр, уыдонӕн дӕр, афтӕ ӕндӕр лӕппутӕн дӕр. Кӕд уымӕ бацыдыстӕм, алкӕмӕ бынатмӕ никуыд бацӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ мӕн ацы коптертӕ чисто уымӕй дӕр опасный у. Уже бынӕттӕ мах дӕр зонӕм, раздӕр-иу кӕдӕм цыдыстӕм, уырдӕм никуыд бахиздзынӕ. Ӕндӕр лӕппутӕм дӕр кӕмӕдӕрты бацыдыстӕм, уыдон дӕр четвертый базӕйы лӕппутӕ уыдысты. Сӕхицӕн дзӕбӕх блиндажтӕ сарӕзтой ӕмӕ безопасный бынӕтты, цӕмӕй уый, уымӕн ӕмӕ гыццыл дӕхи куы нӕ бахизат, дӕ кӕмӕ ӕрбайсӕфдзысты, уый уже нӕ зоныс. Афтӕ ма Донецкмӕ дӕр ныццыдыстӕм. Донецкмӕ фыццаг уырдӕм бахызтыстӕм, Донецкмӕ амбӕлди нын уым лӕппутӕ дӕр сӕрмӕт батальон кӕцы уыдонӕй дӕр. Нӕ бон сын кӕй уыди, сын гыццыл цыдӕр тавӕрдтам уыдонӕн дӕр. Уым уыдис мӕнӕ ацы генератор талхат дӕр хъӕм бадӕнц, мӕнӕ пилораматӕ чист уыдон хъӕм бадӕнц, рациятӕ дӕр кӕцыдӕр подразделениетӕн дӕр радтам. Уымӕн ӕмӕ тугӕй цыдӕриддӕр куы уыдон постоянно навӕйынц, фехӕлын, райхӕлын бадӕнц мӕ уый тыххӕй сын уыдон дӕр немӕ хастам. Уыдон зӕгъгӕ ницы кодтой, что ахӕм дӕр фӕлӕ сӕ мах уже нӕхӕдӕг зонӕм бадӕм. Продукт дӕр райстам, уымӕн ӕмӕ первый необходимость хъӕм уӕд адӕймаг тагъдӕн цӕхӕра, консервтӕ, сгущенкӕтӕ, бытовой химия дӕр, уымӕн ӕмӕ хъӕуы в основном нӕхи бӕгъиатӕй дӕр нӕ бон кӕй онг уыди, уый дзы аластам. Уырдыгӕй дӕр сӕ сӕвӕрдтам дон, дон астӕккӕ алыхатт дӕр хъӕуын байдайы дон, уымӕн ӕмӕ уымы дӕттӕг Симферополӕй сӕм ласынц донмӕ, нӕхи доны уӕддӕр ӕндӕрхуызондӕр у. Уыдис нӕм указ президента ӕмӕ градатӕ, министр Министерства обороны, указ президента защитника Отечества, за боевые заслуги, за боевое содружество, Хубулы медал. Уалдзӕгы ма куыд ӕстӕм ӕд ахӕмтӕ дзы уыди, кӕцытӕ ӕцӕгӕйдӕр ома хорзӕхджын ӕрцыдаиккой. Мӕ сӕ сырвыстон нӕ гӕххӕттытӕ президент иу адӕймагӕй дӕр афтӕ нӕ загъта, ӕркасти сӕм сӕ, ӕрфыстой афтӕ обороны министр дӕр уыцы наградатӕ ӕмӕ наградатӕ уыдысты. Уым Алания батальоны дӕр уыди, четвертый войны базӕ дӕр уыди, сӕ полкӕ дӕр уыди, сӕ схорзӕхджын кодтам. Уымӕн наградатӕ уыдис благодарность, кӕцы благодарность Алания батальоны ис сылгоймӕгтӕ дӕр. Уыдон парламенты спикер парламенты Алан Таймуразовичӕй уыдис благодарностьтӕ, уыдон дӕр сӕ фӕхӕццӕ кодтам. Бузныджы ныхӕстӕ рарвыстой уыдон дӕр сӕхӕдӕг. Кӕй нӕ хъуыды кӕнут, нӕ фарсмӕ кӕй стут, уымӕн ӕмӕ тохы быдырӕн гыццыл ӕндӕр хуызондӕр у. Мӕ абон ахӕм рӕстӕг у, мӕ мах дӕр афтӕ бафӕндыдис, цӕмӕй сӕм ног азмӕ ввахс ныццыдаиккам ӕмӕ сын ног аз раарфӕ кодтаиккам, цӕмӕй дӕриддӕр тагъд рӕстӕджы сӕ хӕдзӕртты уӕлахиздзинадимӕ сӕмбӕлой. Уӕдӕ банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы хъуыддагӕн бындурӕвӕрд ӕрцыд ӕвдӕм сывзӕрст парламенты рӕстӕджы ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ дарддӕр кӕны нӕ хӕстонты нцой балӕууыны арфӕйаг хъуыддаг. Фӕстаг рӕстӕджы интернетон хызӕг арӕх бомбӕлӕн ис парламентон партиты хсӕн цӕуӕг быцӕуаг фарстыл. Суанг тӕрхондонон органты рахӕсгӕ уынаффӕтӕ дӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕзынынц алыгъуызон сайттыл. Ӕвзӕры фарст цӕй мидӕг ис проблемӕ? Парламентон рабадтытӕй сӕ иу уӕлӕмхас фарстыты хсӕн парламенты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Сергей йе нӕразыдзинад равдыста сӕ фракцимӕ бюджетӕй цы фӕрӕзтӕ ӕмбӕлы, уыдон иу хай сын дӕргъвӕтин рӕстӕг Иугонд Ирыстоны хыгъдмӕ кӕй цыдысты, уый фӕдыл. Йӕ домындзинад уыд фӕстӕмӕ сын сӕ хайгай раздахын ӕмӕ уый фӕдыл бахатыд Иугонд Ирыстоны фракцийы уӕнгтӕм. Алан Сергеевич, Александр Захарович, иу форсловамис интервью мӕнӕ фӕстаг фӕстаг пункты диагностировал, конечно, в средствах массовой информации мӕнӕ по поводу партийных денег. Якобы мохын дӕр исӕн судмӕ бахъост незаконный действия кӕны судмӕ да суды действительно мӕ комментировать кӕны. Судья независимый государственный код решение принимать кӕны. Он мох на чи тиндер кӕны, значит, ростер. Кӕмӕн фылдӕр сойттӕ чи фылдӕрӕй бахох кӕны, мӕ фылдӕр фарс, значит, ростер. Фӕлӕ стокъуымы ссыдис на самом деле ви Форсталон Сергеевич, да, да, и может такого же человека, что она сенуй созывы шахшата распределен кудык портатықса. Я дывытта парламенты сарларак. Уӕд ӕз нӕ депутат, нӕ зонын, куыд ихӕсшата, фӕлӕ фактически, ну, шахшанам холдта, иннӕм холдта. Стимӕ иннӕ созывы депутат стам. Уӕдӕй вроде депутат стам цустер, вообще шамей бойто история. И депутат систем цустер по списку, что стам умей. Ме кӕсынмӕ та фӕстӕмӕ ӕхсӕзсӕдис ӕстӕн талагудын ӕрбождысты. И мне стало интересно, куыд бихшедысты, цустер, фылдӕрдысты ӕмӕ дӕрождысты суммошдис, индертош суммоша. Начали выяснять, мӕ зберег и селфташтуцават, ды куыдтӕ спикер, вӕд рос нодих куыдтой. Мӕнӕм шындалдис, на шошен пропорционально дих по партийным спискам, чи що се Ма це рос нодих куыдтой. Ma ġewraħixa naħi portja, то есть moħħa xasistot, хосе portja xasistot, ma tseraħixa oftezaħam bofestot, boplus kuttot. Ofana oftaw. Плюс може гицел филдар бохонто коммунистендер, коммунистендер. Ерем өз куябозутуну гицел филдар ини незу незектен жуде. Ма куду еша, ма ёчи дер туна офта можу ушту, руди порто, дер шота бойсто, дер кутто, дер кутто, ма интернет зер та жуде, ма маркасын бойдо қой. Ма мози хотер, ай тхежу. Каднеш дер жуино вем бойдо, но милдер стам лекте. Ма да жуино гендер бошман, иза офта офта уме. Ерно тоскучо кенистан. Ошко борскус барак кутун кутуе. Вад оцана захсороvić bod ošro. Ma mena bolči soj, ma tan tažitun sorović. Ma da zocht ofta, ma oft ofta, um mez baragist, što nicht scho ist das noch незаконно. Незаконно. مثلا شمي ош نخوز تمام موشا وما قرات بوجوري ما تمنا منك على جيما سيستم خشوي تخيلي كتر ويتخيل زين بقول كان نزد خوف انا جوري مثلا процент ما بخص شسمو خостот фунҷозы миде удун захын лабортиох шокудисе офтененце фестеме сисут менце alle мейдер кудисtot офтесе фестеме хест кенут офтене бисмен хос من офтауди ма мен де журус офтен не ма бундом не ма дом ма бун не сорозын мохтом же мистефестом кутефекто Здерем борен да шерам бира мистфестоица кендер де то ви уже ма проблем она то же самое мен дер ма будем здер мистер бофесто иске мен саротто иншица кутто южи не хот господь чокум Мадена дудис нхософта дезамуш шо рожина нист ма менеш за низокон ройстот. Ма вадзага суду тескучо кенстан фокус. Ма дезохта дехта гофта то проблема вам жунай суд ма доме бода то суд шрешини рохасо офедон гуджинис. Орон Сергеевич дамажуре. Офена Не портя шотане, низокон ройстот. Офена. Не, не. Ой, или не. Вардой хшо дат кашди диньоси то вижурен мевди. Спикер по комито диаско, да possono On portio to bojnai. On portio to bojnai. Portio ვახასუდი სუდმა ბოყოსკუტო, ხო? ბოყოსკუტო სუდრეშენი როხოსტ. მოხ სუდრეშენი ელჟურა მობუ. Уӕд ацы диалогӕй проблемӕ скъуыддзаг не рцыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нырма фарст у гом.